Ат Биэс күнүгэр 2017 сыллаахха биһиги түөрт буолан Коля, мин, Гаврильевна уонна Баһылай Сииттэҕэ айаннаатыбыт. Бу Граф биэрэгиттэн хоннон эрэбит. Эбэбит барахсан киэҥэ-куоҥа, ырааһа, киһи эрэ оттон мотуорка олорон айанныах курдук. Ол гынан баран бу сыл, бу сайын уута тэлби түһэн, миэл үөскээн, элбэхтик аара олоро тиийбиппит. Аара баран иһэммит арыыга тохтооммут хаптаҕас көрбүппүт. Үөһэ тахсан хаамарбытыгар киэҥ нэлэмэн хонуу устун сибэккилээх сыһыынан Киһи эрэ манна сылдьыах, киһи эрэ маннык кэрэ салгынынан тыыныах курдук. Ол гынан хаптаҕаспыт буоллаҕына көстүбэккэ дьэ бу көрдөххүттэн наһаа элбэх курдук. Ол гынан баран уонна бөдөҥ курдук, ол гынан баран бу бытаххайын хомуйа сатаан бараммын аккаастанан нэһиилэ биэдэрэм эрэ түгэҕин саппытым. Дьэ уонна бу курдук дальше айаннаатахпыт дьэ. Тиийэр сирбитигэр тиийээрибит дээ, ханна даҕаны аара эбии тохтооботохпут. Долгуннаах эбээ Дьэ бу кэлэммит, кэлиэхтээх сирбитигэр кэлэммит, аллараа биэрэккэ моторкабытын хаалларан, таһаҕастарбытын үөһэ таһааран үүтээммитигэр кэллибит. Биһигини үөрэ-көтө көрүстэ Киэсэ уол, онтон ити Коля кэпсэтэ олорор. Бу Гаврильевна кэллэ кэлээт оттон оронун бэрийэн, иһитин-хомуоһун ыраастаан сууйан, аһын астаан, оһоҕун оттон Дьэ, оттон бу үчүгэй баатык Коля мас хайытан сааһылаабыт. Манна айылҕата наһаа кэрэ. Урут оттон былыргы кэмҥэ дьон-сэргэ бөҕө манна олоро сырыттаҕа. Сибэкки арааһа баар, чыычаах арааһа ыллыыр, хонуут хонуутун ото хойуута Бу дьиэ таһыгар хаптаҕас хата быдан бөдөҥ этэ Бу олус киһи олус уһун киһи хаҕа мин бэйэм саҕа оттор Дьикти баҕайы сибэккини көрөммүн түһэрбитим Билигин бу биһиги мусульман үүтээнин көрөбүт, оннуттан биһиги урут-уруккаттан элбэхтик сылдьыбыт үүтээммит буолар. Сир астаан, балыктаан, оһох оттоон, элбэхтик манна хонон турбуппут. Билигин оттон мусульмаммыт күн сиригэр суох буолан манна улаханнык ким даҕаны олорбот, кэлбэт. Арай күһүн балыксыттар эрэ кэлэллэр. Боруобуна мусульман оронун көһүннэ. Манна биһиги аһааччыбыт Биэрэги көрөн олорон Дьиэтин таһыгар наһаа улахан рябина мас үүнэр. Сааһын үп-үрүҥ гына бүтүннүү сибэкки буолар. Күһүнүн кытархай өҥнөөх рябина аһа бэйэтэ кытаран көстөр. Олороллор уолаттар маннааҕы төрдүн. Даниил орто дойдуттан туораабыта. Киэсэ биһигини билигин даҕаны көрсөр үөрэ. Дьаакып саалана сылдьар куска Денис, Денис эмиэ бараахтаабыта орто дойдуттан. Гаврильевна уонна Баһылай бэйэлэрин үүтээннэрин иһигэр олороллор. Ийэбит үүтээҥҥэ да буоллар сиэкилээ көрүнэр, баттаҕын тараанар, биэрэк устун хаптаҕаспытын көрдүү сылдьар хаартыскабыт. Дьэ олороллор кустар, маны түһэттэрээрилэр уолаттар Даниллаах Яков миигин күөл бөҕөнү кэритэрбиттэрэ. Моторкаларбыт тураллар. Уолаттар бу эбиэттэрин кэмигэр куус миинэйэ олороллор. Баһылай аллара эбэ күөлүн эбэ салаатыгар киирэн балык илимитэн балыктыыр, собобут наһаа улахан, минньигэс, искэхтээх буолар. Коля күрүчүөгүнэн балыктаабыт. Аараттан бу хонон өрөөн бараммыт баран иһэммит кыайан олох буруо буолан, баһаар буолан, буруо буолан суолбутун аанньа көрбөккө, булбакка миэкэ олоро турбуппут, онон оттон дэлби сылайан, элэйэн түбэ аннынан тохтоон хонон ааһарга быһаарыммыппыт. Киэһэ буолтугар костер оттоон, балык үтэн, уҕаа оҥостон, оргутан иһэн, бэрт үчүгэйдик аһаан баран утуйбуппут.